fréttamann, ég heiti Iðunn og þetta Anna sem ætlar að segja okkur frá skipunum. Ok, það var eitt skip sem heitir Norwegian Star. Kom 24. júní á föstudaginn. Það kom klukkan 8 á morgun og fór klukkan 8 á kvöld á Ísafjörðar Máva. Takk fyrir. Það kom annað skip sem heitir Ocean Explorer. Það kom 1. júní, föstudaginn, kom klukkan 1 og fór á miðnætti á Ísafjörðarhöfn. Takk fyrir frétta tíma, nú er frétta tíma lokið.